mega laki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat kundi pupupukin. Maray na Merkules na pagkaaga sa Indogabos, mga paradangog. Minapaabot kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampag niya to kaining kaaldawon, Merkules aldaw ni Mama Mary. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Magpasalamat kita sa Amang Diyos, pati naman po sa satuyang mahal na Inang Santa Maria sa Uraldaw na Lagi lang umaasang baka intercede kan sa tuyang mga pangangaipo na ipighahagad sa mahal na Diyos through Mama Mary. Diyan na hapon tabi live on our Mother Perpetual Help Novena alas 5:30. Digdi po sa DCGB. ang bakal di tatalim. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention sa sakuyang kapartner, Di tutunog ang samuyang chief technician. taong walang dila. Di ba ganun din? Aangal lang. Bakong birthday ngayon ni Bunjing? Norin pa. Iba birthday mo ngayon, Bunjing. The big man, ang samuya pong chief tech. Dapat Happy birthday, Ramir Bunjing Tanay. Ale po yan sa imo. Sa imong mga pag-iriba. Lalong-lalo na sa Kuya Bunjing, sa tropa kan tingog kan banwaan. Sagkod kitang alas 10:30 mag-uri-istorya kan mga pangyari sa palibot. Katuwang ko dyan ang Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy Al, Tres Compadres. Si Ann, si Luens, si Renz. kung hindi pupupugin. Siyempre, yaon sa Manibela, si Henry Boy Mata. Tambol di tutunog kundi pupupugin. Ang taong walang Bunjing Tanay, the birthday celebrator, ang sakuyang kapartner. Sa newsroom, yaon dyan si News Manager Mardela. Daing iba, the ever reliable News Manager Mardela. Sa production center, si Angel Mustaza, ang angel ng bayan, ang angel ng PBN. Angel Mustaza. Sa IT, si Mark Shand Madrid. Kukuan sa indong servidor sa radyo. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige po, sagkod kitang 10:30. Sabitan na nga ni Kasabago. And syempre, sa kuya man po na paabot ni pangungumusta sa gabos na mga pinag-abot kan sa tuyang puwersa sa laog kan Bicol. Lalong-lalo na po dyan sa Catanduanes, marhay na aldaw tabi isa sa Indo. Mga taga Legazpi, tabi, sige daw, uy, may harain na mga paraan taba. Yung iguan saro, present ang datag San Andres, Catanduanes. Sa wakas, may kuryente na daasinda. Advance happy birthday kay Dulce Marie Manlangit, tabi dyan sa datag San Andres, Catanduanes. Advance happy birthday kay Dulce Marie Manlangit. Yan, Bunjing.
Ikapirang kumpleanyo mo ngunyan tabi, Bunjing, ika-26. Tama. Sige. The more you deny, the more you confirm the existence of the truth. 26 kang kalokohan, gapon ta ka dyan. Yung buro birthday sa ako, kalokohan, utik ka na naman. Happy birthday, Tata Bonjing. Buda dyan kay si Teng na Brokesa sa tuyang barkada dyan sa PHO, sa sanitation team. Marhay na aga tabi sa Indo. Mga paraan tabay nga to yan dyan. Nagabos na tropa dyan sa sanitation team. Kay Munching, maray na aga tabi sa imo Munching. Buda kay Teng na Brokesa. Siyempre kay Engineer Wali na Sabater. Maray na aga tabi sa Indo. Dyan sa sanitation team kan Provincial Health Office. Salamat din marhay tabi. Okay, sige. Sa Washington Drive, si Willie, nagdadangog man, maray na aga tabi sa imo, Willie, ha? Napasarain ba yan? At ayun, pag-alas 9, minabaraba na Bunjing, day na. Day na suginatos renibong viewers mo na para dangog. At ba, alas 9, minaharali ka mao. Ano ba? At ayun, magkabunjing ka di. Alas 9, wala na. Bagatabi, at kan saro nga ni, may nag-apod sa agad ng tabang bapapi. Pagkatapos sa kang programa ko Bunjing, kahirak man kita, gabariw kan kamalig. Mahagad niya ako lamang nin ayuda piyuta. Maski pang maintenance lamang buda sa walker. Ay talagang daing-daing ngaya. Inya ko ipapaanong ko mado tapos sa programa ko. Buda makatakot. Magbani ubra kita di papaano na hindi. Di ito si minabarabaso para nagwara na. Sige, tabi no, maray na aga kay Sir Ato Lim. Tabi, good morning dyan sa Tapga sa Petron Gasul. Good morning tabi sa Indo. Dyan sa mga fans man niya to. Mga fans dyan sa Tapga sa Petron Gasul. Siyempre, good morning kay Madam France, buda kay Madam Rain. Dyan, kumusta ang mga delivery boys niya to dyan kan Petron Gasul. Uy, palang tabi kihuron daw kita dyan, mga nooring, kahuron ko daw si Manong Rick na Mendoza. Dyan sa Traffic Safety Division kan Apsemo Adita. Kahirak man ka itong susarong nag-deliver nin. So, deliver ata ito kang Petron Gasol Bunjing. Dahil man talaga ng ibang mapaparadahan kayo sa indang delivery vehicle. Ng ibang mapaparadahan, duman sampang kan establishmento na dideliveran nila kan gasol. Nagpundo, mababa tulos na ma-deliver. Dahil nga nagdi 3 minutos pa yao na sumada ko pang obstruction of justice. Traffic obstruction. Diit na konsiderasyon man tabi dyan sa mga traffic enforcers man niya to tabi sa totoo lang. Sabi ni Sir Ato Nalim, so delivery boy miya ngaya na mo problema man magawad ngaya kan so ticket, so traffic citation ticket diyan nga sa Kapitolyo sa probinsya. Ano niya kung nangyari? At ma-deliver man sa nangayakan gasol. Tas sinda baga dyan sa Petron Gasol, sinda nagde-deliver kaan Ngunyan, dyan da sa may bagtang, dahil maning intensyon na duman mag-park talaga nin haluyon, na duman igaray so auto nin 2 oras, 3 oras, pagkababa kan gasol, pagka-deliver duman sa establishment, luwas naman, abante naman sinda. Taday man gayud ning iba ng lugar na mapaparadahan, na huruharan ni duman sa establishmento din negosyo. Halimbawa, bagay iguning espasyo man na pwedeng paradahan kan auto, kung diharayo nun man na mabit-bit man kaso gasol na magabaton, halimbawa so dakula pa, siguro, diit na konsiderasyon man sana kan mga sitwasyones. Sa tuya man ining pakihuron sa mga traffic enforcers, na pagtaga-kuan man, pagtaga kuro konsideraron man. Kan saro nga ning simana, may nahiling man ako dyan na yung JRS Express Delivery Bunjing. JRS, o di sa Rizal Street. Ngunyan, dahil man ibang Rizal Street yan
So dideliveran in the bunjing, o yan sa gilid kan Rizal Street, dahil maning parking area. O di simpre, mababa, nag-hazard light yun na, dahil nga ni masing minutos, mapapirma, delivery, pirma, hali naman, di na ko pa. Diit na kuro konsiderasyon man tabi, yan, pareho ka itong so, duman man sa delivery boy na Sir Ato Ulim, kang Petrong Gasol, kaya rak man yan, mamulta, mabayad. Ara maninda gayud na talagang dahil mo pwede mag-park dumaning haloy, dahil mo kundi talagang the circumstances so requires na duman mo talaga iparada sa auto mo for a very very short minute na dahil man makakaulang nin todo kan trafiko, dahil man makaka-obstruct nin todo kan trafiko. Mahasad man, pagbaba na guroy dali nga na yan maalsa kan sa indang tangking i-deliver, diretsyon halos nagdurudalagan nga yan, i-deliver duman sa pintuan o sa laog kan establishmento de negosyo, dan mahali naman, automatic na. Diit na kuro konsiderasyon man po tabi, yan ta, ang kabus bagaman, yaon ang intensyon niya to na magsunod kita sa lay. Pero kung ang circumstansya really calls for it na duman ka magpundo, duman ka magparada, tadaining ibang mapaparadahan in order for you to consummate itong susay mong katuyuhan duman, siguro date na. Basta dahi ka dyan mag-30 minutos, dahi ka mag-15 minutos, 2 minutos, 5 minutos, okay na yan. Tabi, na kuro konsiderasyon man, bigayan kung baga. Pero kung talagang deliberate man, na dahi na nagsusunod sa lay, dyan ta na disiplinahon tabi, dyan ta na multahan, yan na mga kwan dyan, mga nagbabayular po kan traffic regulation. Maray na aga kay kumpadreng June Pitero, dyan sa Lapu-Lapu. Good morning tabi, isa indo sa Lapu-Lapu. Pabati manda kay Mr. and Mrs. Jerry and Ning Maravilla. Maray na aga tabi, Mr. and Mrs. Jerry and Ning Maravilla, dyan sa Lapu-Lapu. Nakatutok sinda, maray na aga tabi sa Lapu-Lapu, kan Legazpi City, lalong-lalo na kay kumpadreng June Pitero. Sige, good morning dyan sa Indo, and kumusta po sa Indo Gabos dyan sa Lapu-Lapu? Hello, maray na aga tabi. Hello, good morning po, sir. Good morning po, madam. Ano pong may paglilingkod? Sir, pwede po magpatabang. Ano po tabi ito? Iwapos ko lang kung paano kaya ilaog si load baga. Tigpaso sa po ni Sir Henry kasi bago sa SIM code. Di ko alam kung paano digibuhon ka ito po. Pasensya na po, madam, dai po ako ning ideya kung papaanoan sistema man ka ni VP Henry sa pagtatao niya nin mga load tabi, madam. Ano po? Okay lang po, sir. Di ko kaya siya napunta. Sige po, tabi. Dai ako ma-intervenir, taday ako ning ideya kung papaanoan sa iya man po ka na pag tao sa Indonin, kaugmahan premyo, lalo na pag-load tabi. Ano po? Iya po, sir. Okay lang po. Taga sa intabi ka mo, madam? Hindi po baga sa tagas. Sa tagas. Sige. Salamat din maray tabi, ha? Opo. Sige. Yan. Sige. Diretso kita kan sa tayong programa, ha? Maray na aga tabi dyan. Sa Kaiser Ato Lim, dyan sa Tapga sa Petron Gasol. Happy birthday tabi Bunjing, ha? Sain ang bangkete tabi Bunjing. Yan. Buda kay kumpadring Noel, ata nabaya yaon pa kami. Nationwide, worldwide. Right na agad tabi. Pading Noel, sa puro 4 tabi. Kan tagas perming may nagarondang mga militar. Surusimana na sana yan. Ngana sana, nganing 4:30 ayun naman. Nagabalay-balay pati. Baka kun, nagarondaman sa nagayun naman na problema kan kun magronda tabi, ha? Dei ko tabi, sabot ko na yan, ha? Sandali. Hello, good morning tabi. Hello, good morning, thank you. Yes, sir. Taga saan tabi? Nagkamarin po. Mabuhay ang mga taga-Kamalig. Ano pong may paglilingkod? Ma-share po ako duman sa traffic, sitwasyon dyan sa Legazpi. So, katrabaho ko kaya, yung experience dyan,
na along Rizal Street, nagbaba siya sa motor, pag nag-ano siya si, Carlos Parong abogado. Pagbaba niya, wala na si motor niya. Mhm. Tapos, pinanap niya, kung siya yung napasahin, may nakapagsabi sa iyo na pinargada sa truck sa clearing operation. Mhm. Tapos, sinusog na duman siya. Kung sa madaling sabi, sir, inabutan siya si hapon. Duman sa paghanap siya si motor. Tawara man lamang, sinagsuakan motor, wala man lamang, ginanap na papel, or nagsurat man lamang duman sa kinuhaan sa motor, kung sa'yo yung sa motor. Mhm. Ngayon sabit siya sa sityon ng Ligaspi. Pabalik-balik siya, nagdumang siya sa malikod kan Sir Fernan, wala nada dumang. Kaya nagturo naman sa iya daan, dumang sa dakdak, sa impounding area. Pag dumang niya, wala man dumang. Oho. So, sa trabaho ko, inabutan siya si hapon na natuto motor niya alas 10 sa aga. Nabawi niya si motor hapon na nasusog si motor, dara-dara ang truck na naglilibot pa. Yung katrabaho ko, no, willing man kita siya magmulta kung may violation man siya. Mhm. Dahil niya lang aram kung sa'yo niya tustugon si motor. Yan. Oho. Okay. Sige, I got your point, tabi, sir. Sige daw pa. Kung may nag-antabay-tabi dyan na aram ang cellphone number ni Andy Marbella, si Andy Liit, so Chief Can Clearing Operations, may punto ka tabi, sir, pag motorsiklo na pinag-impound, paano ang pag-informar nila duman sa may isa diri kung saan kukuhaon? Tama, may punto ka, sir, managad. Dapat baga, o kung may papel man lamang, sa'yo na yan si motor, tulong mo tiga po, yaon si ticket, petition ticket, or kaya, suratan lugar sa kinuha ng motor, o si motor mo na-impound, magsusod ka sa arong kayo lugar. Iyo may punto ka dyan. Ang ibabaga, kung yan sa motor, so sa behikulo, so sa four-wheel drive, pag halimbawa, piga-clamp, bibugtakan dyan sa windshield, baga, pipaipitan ka itong sa wiper na uning nga magdumang ka sa araw kayong opisina, isettle mo sa imong citation ticket. Pero pag sa motor, pag kinua, halimbawa, arog di sa Rizal Street, kinua, nagbayular nga ni, willing man magmulta, pero ni uy na ikadaikan ing informasyon kung saan mo sususugon, kahirak man magamananggad, Hapon na siya nakauli. Hapon na nakauli. Okay, sige. Sige, tabi, magayon na ko anta. Kung makahuron mi si Andy na Marbella so sa Task Force Kalinigan kan Ligaspi, ma-fine-tune iyan mananggad bagaan ni. Bako sana itong ikakarga sa truck tapos mahali na ni I.O. Dahil lamang matugon duman sa unipo kung may magdigdi sumay sa diri paki kuan sa address na ini taon iso sa iyang opisinang dudumanon. Baga, sir. Sige. Anak na kita niya magpa-blatter, nakarnap sa motor niya. Taura man lamang siyang sustugan. May posibilidad. Ta siyempre, malaog sa isip ka sumay sa diri, nakarnap ngayon sa motorsiklo ko. Maduman say patura. O paano na? Ano lang sabi si Arong kayo na dapat matusin ka. Hindi man lamang tao, mapinggin si Arong kayo pataloy. Sige daw, tabi, mahanap kami ng medyos na makahorong mi si Sir Andy Marbella. Ma-fine-tune ining maray. Dahil man yung problema ta. So nagbayular, willing man na magbayad ta, nagbayular man nga di siya eh. Aminado man siya na nakabayular siya. Iyo, sige daw, tabi. Kaya man niya aram kung sa'yo susugon sa motor. Oho. O sige, tabi. Igwa ka dyan yung number, Angel? Igwa ka dyan yung number? O sige daw, ida-dial mi ang number ni... smart Sige sir, ibaba mo ng telepono tabi, taapudan mi si Sir Andy Marbella. Naka-monitor ka tabi sa radyo? Opo. Sige tabi, ikukan mi. Salamat sa input ha, taapudan mi si Marbella mo na si Sir Andy Marbella ha. Sige apudan tang una. Ari di yan, si smart yan niya diyan. Sige, salamat tabi Angel ha. Tapudan ko si Andy Liit, barkada taman ini 09. Sige.
Oho. Oho. Ayan. Ayan, sige. Sige tabi. Salamat, Angel. Nag-ring. Ayan, nag-ring ang cellphone ni Sir Andy. Sir Andy, good morning. Apo dan tatabi ka. Ako'y na nag-ring tabi. Ring iyan. Arag kan smart niyan. Sige sa nang ring, nagakring, ano. Sir Andy, marain aga tabi, Sir Andy, simbaga ng telephony. Simbaga na tabi ang telephony, Sir Andy na Marbella. Tabata nagakuan ito, nagahalat man si Sir Kan. Saro pang apod. Sir Andy, nag-apod tabi ako. Hain na ito. Yan. Baad ko, daypig simbag, tatibaan nga kung siya nag-apod na. Di ba nga si Presidente Duterte na nag-apod? Sige tabi. Matter of procedure man lang ini ang i-re-raise ta kay Sir Andy na Marbella. Nganing matabangan ta sinda na mapakaray ang proseso. Nothing, dining kung ano pa man. Matter of procedure lang. Tabi, sige. Yan. Halatuntang matapos ang pagkring pagdae sinimbag, talagang da kita kan si simbagon. Sige, dai bali. So nag-upload tabi ha. Ite-text ko na si Sir Andy na Marbella nganing makahuron taman on air, maipaabot ta iyan. Mag-antabay lang po kamo. So nag-upload ite-text ko na Sir Andy na kung pwede siyang makahuron on air. And ang iba pa niya itong mga istorya, taod-taod, sa Lunes pa lang, ang sabi ni Congressman Garbin, ilalaog na sa plenaryo itong na ratify na paghururon sa Committee on Constitutional Amendments na manunungod sa economic tsatsa. Sa Lunes iyan, tutukaron na duman sa plenaryo. Ang iba pa na mga istorya, buda ini, apudan tama ng atensyon ni Doc Alec Fulbert Hillego, ang satuyang City Health Officer kan Legazpi. Doc tabi, igwanin mga nagta-travel na mga ipigre-release nindo dyan na medical certificate sa City Health Office, pag abot duman sa Tabaco Port, igwaning advance checking station dyan, ang Provincial Government of Catanduanes, naririparo ninda na pigpepeke bunjing. Ang sistema, minakuanin sa wrong original na medical certificate, nakangaran halimbawa kibunjing tanay. Tapos halimbawa ang mabiyahe, 4 na persona. So original na ito, ipapa-photocopy. Pagka-photocopy, bibabawan bunjing sukuhan. So original, igigilid na. Taduman ito sa talagang nagkua. So photocopy, bababawan na ito sungaran, buda sa iba pang pwedeng babawan. So pang snowflake bagabunjing, so pang punas. Pagkatapos, pagkapunas, i-imprintahan naman ibagong ngaran, i-photocopy, iyon na ito sa dadarahon ninda. O dahil maning, ang City Health Office, dahil maning problema digdi. So mga taong may gibukan, may modus, ang nadadakop dyan nadidiscover, uyan dyan sa Port of Tabaco. Sige, taod-taod, tapag-restorya, tarasin iba pa, pakalis muna ka na sa tuyang paghahanap buhay. And mentras tanto, eto na po muna, Botobot kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itaman mga relos, Philippine Standard Time mali sa Pag-asa, sakto, alas 9:30, nin-aga. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo? At panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At pabalik-balik na impeksyon? Ako po si Margie Lorca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil uric acid. Tapos may nakapagturo sa akin yung friend ko na pumunta kami dito sa Nens Wellness. Isang buwan pa lang nagamot ko doon sa wellness. Ito po, nakapaglakad po ako ulit. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa Nins Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugman, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Ringkasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR.
Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Duro-diretso na kita kang programa, bulos na kan informasyon sa luwas. Si Ans Galero nasa linya, okay ang connection bonding. Diretso na kita, Ans, marhay na aga, please go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, nakaisip din bagong pakulo ang Albay Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO para makatao nin pakonsuelo sa mga mag-aragom sa probinsya kan Albay. Partikular na naabot na o maaabot na ang Golden Wedding Anniversary o 50 ng taon nin pagiging mag-agom. Ini matapos na sabihon sa DCGP News ni PSWDO o si Chief Dr. Eve Grahida na ini ang kainot-inoting pagkakataon na matausinda nin cash award kantidad 10,000 pesos ang nagobyon na provincial kan Albay sa CISA man na mag-agom na kwalipikado sa nasabing bagay ngunyan na taon 2021, partikular na ini na search for best married couples. Sa iyang sinabi o pinaliwanag na bukas na ang mga social welfare officers sa probinsya tanganin na mag-ako nin entries para sa nasabing search. Marriage certificate, PSA marriage contract, validong ID, barangay clearance sa Sinibapa, o endorsement letters sa indang munisipyo ang mga pinaghahagad man sana na requisitos kan sa indang opisina. Sigun sa opisyal, may nagkapira naman na nagsumitir ng entry o kay aplikasyon. Alagad siniguro niya na iaagi man ninda sa maigot na pagberipikar ang siring na bagay sa mga maabot na agdaw dahil sa inyo man daw ang pakonsuelo ka na gobyerno provinsyal sa paagingan ni Governor Bichara sa mga mag-agom na haloy nang nag-iiribanan as in makusog man girara ang pag-iiribanan digdi sa tuyang kapalibutan. Search for married couple. Search for best married couples. Pirang taon dapat? 50 taon ang mag-inaguman. 50 taon ang mag-inaguman. 50 pa itaas. Yes po, Sir Pio. So, ano ang primerong criteria iyan? Pagkatapos, pag 50 anos pa itaas, automatic, kwalifikado siya, ganador siya. Oo, kwalifikado ka. Pagkatapos, pipilion pa. Garo mapili pa sinda, may mga garo storya man kang pag tinirninda sa sarong relasyon, ibabasayon man daad duman sabi sa Pio. Yan. Kumbaga, date na biography. Yes. Date na kwentong pag-ibig, 50 anyos na pagkakasal. Oo, kumbaga, intay man siya sa Valentine's Day. Iyo, pagkatapos, saro siya ng pipilion. Pero depende man daw giraray sa Pio sa ang awarding. Kunda-kulda ang mga nominees, pwedeng per quarter gigibuhon ini, pero kada sarong nominee na manggana, 10,000 each ang itatao. 10,000. Yes po, Sir Pio. Tag 10,000 so mag-agom. So couple na mismo, 10,000. So couple mismo, 10,000. So initial na ibubungkaras ano niya na Valentine's. Yes. Kan provincial government. Roger to that, Sir Pio. Okay, sige. And tabi, Sir Pio, mga impormasyon na sa PSWDO, Ans Galero, DCGP. Salamat, Tabi, Ans. Sa istorya, pang-encourage man, on the emotional and sabi na nga ni, pag-encourage na mag-iribanan din haluy ang mag-inarago manig di sa provincial government, probinsya ng Albay.
ma-recognize man ng provincial government duman sa mga 50 anyos labi na nag-iribanan and masurat ka mo nindiit na parang kasaysayan love story gayon and pipilion kung sisay so mapipili kan mga hurado 10,000 na tumatagingting. Luens Maray Naga, go ahead man. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa kapos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Manluwa-luwa si Kapitan Henry Asejo kan Barangay Bunot, Legazpi City. Matapos siyang ibian minsarong lolang naglilibot, nagtitindanin sa mod, hali pa sama nito Albay na nabiktima nin budol-budol kan mga nakalihis pang aldaw. Biniktima pa man si May, si Lola kan budol-budol. Roger. Anong istorya? Tusog sa pakikipag-ulay kan DC Gibeños kay Kapitan Asejo, garirinomo so sa iyang puso kan puminasiring sa barangay ining si Certain Teresita Dato E. Andes, 63 anyos, may agom, na tagahulugan ma nito Albay, takan naglibot-libot daw ini para ilabuan sa iyang tindang mga samot. May saro man na lalaki na sagin-sagin na babakalun sa tinda niya. Tapos iniba siya, nilansi siya, iniba sa parting dakul na tao sa Hampangkan Memorial Park. Tapos kinuha sa kwarta niya. Saan sabi, sa salidahan daak mga pirang manang ribo. Tapos kan pigbahalat siya, sa kuday naman ininig public, dumana siya na imasmasan. Naku. Dahilan kay ni Tabi Sir Pio, susulamenting 2,000 pesos na dilensya ni nanay, kaing hirap na kinuha pa. So, 2,000. Roger, kinuha pa, asin tinayming pa sa lugar na dahil ni CCTV. Talaga, may deliberate na intent na lansihon si May, si Lola. Roger. Ito nga ni, ako ang pagtubod ko itong 2,000 pesos, bako ito Kimay, diit sa na dumangkid ang ganansya niya, siguro ipinaalsada sana sa iya so sa mod, ibabalik niya sa kapital. Yung nga ni Tabi Sir Pio, ando naman ni Kapitan. Iyo, siguro itong susamod, baka pinaalsada sa naman, baka andilin siya sa dabado ni May, siguro mga 200 o 150, nadali pa. Roger. Ay, sige. Kaya dahil kay ni, ipag-ingat ni Kapitan Asejo, ang publiko, maging ang mga taga-Bunot na mag-ingat, lalo na ang mga sakit na mga paratinda, na dahil sindang na ginibo, kundi asistira na sa naini sa kapulisan. Iyo. Ang saro pa sa nakarunot kan puso na rakapitan, na napag-araman, na nagkakateter na sa napalan ini si nanay. Nakakateter na sana. Roger, na nagdadialysis palan ini, na nagpirit magtindanin sa mod, na talagang grabe ang pangangaipo kay ni sa bulong, as hindi na maging pagabat sa sayang mga aki. Kahirak man iyo pa sa plus na sa demonyo ang ginibo ka ito na ng budol-budol na ito. Roger to that. Nakakateter na sana. Nganing day makapagabat, naghihingo habang may buhay pa kaya patanganing ipampabulong niya. Correct. Ay, sus, sige. Gusto na tuwang diit sa mga nabakalan ni Samot, kinuha pa ka ito. Ano susamod sinabay pa? So Samot Tabi Sir Pio, napabakal na. Napabakal na. Sige. Kan napabakal na, may mga nagkapira pa ining tada, sabi, pabakalon da ito kan budol-budol. Iyo maso style. Man sa style. Daragdagan ko palugon ni Kimanang Ribo. Itaw mo muna sa kuya ngaya sa 2,000 mo. Tapos, alaton mo ngaya kami digdi. Digdi ngaya sa may Memorial Park. Tamabalik na ngaya kami tulos. Kaya na siya binalikan. Iyo na ito, susko. Saka na may ismasan si Lula. Susog kay Kapitan sa mga gusto magtabang, pwede isa na makipag-coordinar. Atin na makipag-coordinar man sa account ni Robert Dato sa Facebook dahilan ta talagang mahirap ang sitwasyon kay ni susog kay Asejo. Iyo di si Lola, ano so disposisyon ni Kapitan? Tinabangan lamang ni Kapitan? Tinabangan Tabi Sir Pio, pina-assistan man sa kapulisan. And at the same time, siguro baka nagtao man hindi na laga, siguro pamasahe pa kapauli. Sama nito. Roger. Ay nako, kahirak man. O di sige. Roger. Kaya ang pangapuda ni Kapitan,
mag-ingat ng God asin sa mga kapulisan manan sa iyang pangapudan dagdagan ang paglibot ngani ng magsadarapot ang mga siring kining individual. Okay. Ang tabi Sir Pion, mga dagdag na istorya, alidigdi sa Legazpi Port District Area of Responsibility, ako po si LBB. Salamat Luen sa dagdag na istorya. Yan sa luwas budul-budul kaherak man si Lola naghahanap buhay. May kamatayan na nga ni nagkakateter, nagdadialysis. Naglalaban ng patas. Biniktima pa kan makukusog, patas ang laban. Budul-budul pa. Duda ko itong 2,000 na ito, pang-remit pa ito ni Lola. Bako itong so sa iyang dilensya mismo. Kundi kan ito, makuasa na siya duman kaso sa iya man na kumbaga komisyon, sus kayarak man, budul-budul. Ay nako, sige. Bunjing, may nag-text sa to, alas 5:15 na daan, perpetual help sa St. Raphael. Yun na. O di pa paano yung natin, ang live, pipasok, 5:15 na, di 5:15 diretso na. Okay, sige, di 5:15 po, tabi, so mga nag-aantabay kang novena, perpetual help novena, it's 5:15, it's not 5:30 anymore. So newscast gayud, hanggang 15 minutes sa Bonjing, pag Miyerkules. Sige, it's all clear, it's 5:15, Ang pag novena po diyan sa St. Raphael Church para sa perpetual help. Sige, diretso mo nakita kan istorya. 9 minutos bago mag-alas 10. Kumpadreng Al, marhay na aga, please go ahead. Marhay na aga, pade. At least nakakaukod naman pa luway-luway ngunyan. Mga motorista sa gustong mangyari kan lokal na gobyerno na maklear talaga ang mga kalabaan kan tinampo lalo digdi sa Rizal Street maging sa iba pang National Road. Ini ngunyan pwede ang sitwasyon sa paglibot-libot nakabot man kita sa Legazpi Port maging digdi sa Albay District sa nagiging epekto ngunyan kan aktibong paghiro kan Task Force Kalinigan asin kaayusan ang grupo ni Andy Marbella. Dahil ito sinabi kaning puga-puga talaga sindangon yan dahil ta sagod sa pitsakin sinasana ang deadline kan evaluation team para mariglar talaga ang mga ulang-ulang sa gilid kan tinampo. Diyan sa may area kan Pigkali, sa Ronald daw pinasadahan iyan and klarado ng marayngon yan sa paglabay ito dyan sa area na yan pare magindig di pa sisiring sa Albay District talagang bihira naman ang nagpasaway na motorista siguro sa mga dahil pa masyado kabisado ang siring na kamahutan kando ka gobyerno iyo man sana amin na pasaraway pero at least minimal na ngunyan na pare kumpara kan mga tumalikod dahil daw and gawaro yaon ang patanid kan Task Force Kalinisan asin na kaayusan na kahit po sa naman ang kooperasyon kan publiko sa kamahutan na magkaigo talaga nin clear na mga tinampong niyan na parte naman ka nabigibon hindi ang road clearing operation lalo-lalo na digdi sa mga national highway. Nasabatan mo si Andy Liitabi, si Sir Andy? Kaya ko na ilo yan tabi pa de. Kunya na aga, negative day ko na tsimpuhan digdi sa luwas tabi pa de. Sa muyang komunikasyon to cellphone ba siya natatawad ba ka lamang interview ta regarding naman sa imong inot na issue tabi pa de. Iyo tapig apudang ko sige sa na ang kring. Busy sinda talaga. Busy maray. Tayo very active sinda niya sa mga operation. Kon man sa na matter of procedure man sa na day man ni question sa pagkanida pagdako po kuno matter of procedure kun sain su mga na day baga tao kun sa inda darahon sa motor kun sa mga nakuan baga so na confiscar ta kahirak ba ito taga kamalig sain kun sain nagduman biditan pang magpa-blatter na karnap ngayon sa motor ko ibaga okay, masyadata apa ng Tagare si Andy. Sige, tabi. Okay, para matras pa din yan ang sitwasyon digdi sa luwas. Alo Mario, DCGB. Salamat, Al. Pinag-text ko naman si Sir Andy na liit, Sir Andy na Marbella. Baka nakaantabay ka mo dyan sa Sendo. Tabi sa monitor, yan, maapod ginara ako taon-taon, pagka news break siguro, tawan taning dit na minuto yan.
matter of procedure malang, no problem malang. Idukaron talang ang mga tao kung paano ang gigibuhon ninda na so nakumpis ka ning motor na daing ideya kung saan maduman matabangan niya to. Pati ba't magpa-blatter na nakardap pala. Magabon dyan, no? Sus Mario Joseph naman, no? Okay, ang linya ni Pading Jim, dahil naputol. Diretso kita kan mga istorya. 3rd District kita, dyan sa 3rd District. Uy, may istorya tayo dyan, ha? So, si Adrian Salceda, si Municipal Councilor Adrian Salceda, lataw ang pangaran dyan, Pulanggi. Igo nga na isa dyan sa mga barangay, igwas yan in programa yata itong Adapt an Angel, mga aki. Nako, iataman, pipadaba, maski puro paano, once in a while, matawan ng atensyon ni Adriana Salceda, Pulanggi. Nasa linya si Pading Jim, maray na aga, go ahead. Salamat tabi Padi, maray na aga sa mga parantabay rejoinder dyan tabi Padi Project Angel an apod katong programa dyan ni ABC Federation President Adrian Salceda. Tangon yan baga panahon ki pandemya. Para so mga aki stay sana sa mga harong dahil magpararuluwas, magparapatikawat. May mga pinagdadarasya na mga pigdidistributor man na mga para pang aki na mga pasalubong tabi pa di sa paglilibot-libot niya sa mga barangay. Kaswapo niya kita sa pinakaharayuon ng barangay sa barangay Balinad, Pulanggi. Dakulaon itong streamer. Ganina tamuna na agihan ta duman sa eskwelahan. Yaon sulitrato ni ABC Federation President Adrian Salceda. An ko ang paano ka nasabi, ang dangog ko kang primero dyan is, saro yan sa component kan mga programa ni Municipal Councilor Adrian Salceda sa iyang, yung parang sa iya bagang political agenda, ano? Sa paglaog niya sa politika, sa pagserbi sa politika, parte kan sa iya man ang pag-administrar bilang konsihal, saro sa mga programa niya na pigtatawan ng atensyon, ining supag-ataman sa mga kaakian. Kaya itong parang ining Project Angel, Adapt an Angel, mga aki, matawan ng nakakanig umana atensyon sa, at a certain degree baga tabi, Compadring Jim? Roger, kumbaga, gabos pambarangay, yaon sa mga sektor agrikultura, turismo, edukasyon, ngunyan, sinabay sa component ining mga kakian. So mga nag-iedad bagang 5 years old, 7 years old, sabay na yan sa mga programa niya. Okay, so kuwan kumbaga pag-atender to a certain level sa mga pangangaipuman kan mga aki. Ba't panon ba niya ki pandemic tabi pa de, mamitigar sa pagpararuluwas kan mga aki na kung sain baga ngaya magpapararuluwas, makasaga pa yan ki kung anong virus. Sige, tataod pa bultadahan tayan. Sige. Tabi pa de sa mga dagdag niya tong bareta, tuturos-turusan ng unyan, luway-luway kan lokal na gobyerno kan syudad ni Ligao, mga nasa sektor kan transportasyon, ining mga namamasada baga tabi pa ding tricycle driver, kung saan kung matatandaan, durante kan ibinandera so ECQ, kan IATF, pig-allow sa nabaga na pasayro, 1 passenger sa sarong tricycle man. Ngunyan, sa regular na sesyon, sa paginikagawad Mado Manlangit, ang chairman kun kan Committee on Public Safety, digdi sa sangguni ang panglungsod, pinaglatag niya na sarong resolusyon na i-adjust na initabi pa de. Imbis na saro, duwa na pasayro, pwede nang akomodaron kan mga tricycle driver. Provided na igwanin na barrier mga pasayro sa driver. Saro, duman sa sidecar, and then saro, sa likodan na parte kan tricycle driver. Dapat igwa dyan ki barrier. Napakalinaw, malinaw, So barrier, so dingding na made of plastic. O duman sa passenger side, buda, sa likod kan driver. Pagabot sa pamasahe, kung dati, pigtutulirar digdi, kan tricycle, 1 passenger, 20 pesos ang pasahe, ngunyan tabi pa de, binabaan na ini, 10 pesos, kada saro na. Bali 20 pesos man giraray, ang mariresibe,
na question, duwan ang pasahero, ilulunad kumadaron ka na tricycle driver. Yeah, pero kung mapa-espesyal, 20 ang bayadan mo. Kung special, bahala na yan sa takwan nindo, horon kando, agreement kando Iyo. Diyan baga medyo nagkakadoro di referensya. Ta halimbawa, pinaypay mo sa tricycle, dahil man nakaparada baga pading gym, pinara mo sana, nagdadalagan, dahil laog pinara mo, o duman nga ako ihatod, tamang-tama, arota man ito, saro sa ng pasahero, gurano na sisingilon, 10 pesos o 20 pesos? 10 pesos na, dahil na itong tumbok itong sunate, na durante kan isikyo. Iyo. Pero kung nakaparada, halimbawa, sa iyang designadong parada, gusto nang magpaabante, saro sa ng pasahero, bayadan mo sa saro pa. Opo, depende na sa oron nindo. Kung so, pasahero na mismo na, mahali na nga kita, dahil mo na paghalaton doon, okay man ito. Okay, sige. Ngunyan, saro pa, napigagadigdikan sa ang panglungsod sa mga tricycle drivers, na dapat magbugtak sindanin fair matrix. Igwanin pinaluwas na fair matrix itong sanggunian. Dapat ibubugtak ninda yan sa printera kan sa may salming kan tricycle. Tanganing aram kan mga pasahero kung ano na ang existidong pamasahe digdi sa palibot kan na syudad ni na Ligaw. Approve yan kan sanggunian panglungsod. Roger, Kunyan, sige. sigon kay kagawad mado manangit, magbayular kay ni an first offense, reprimand, second offense 1,000, and third offense 3,000 pesos. Sige. So ngunyan, tanasa ko na MGCQ kita, yun na yan, luway-luway ng pinagtuturusan ang lokal na gobyerno, ang mga inot na dating na paghigpit, pagabot sa pasahero, pero ngunyan, iyo ang pinagpapautob na bago na patakaran digdi sa ladukan mga tricycle driver sa syudad kan Ligaw. Dangan, ito man ang mga pasahero, dapat palunadon, ito sa nang naka-face mask, naka-face shield, tangani na may bitaran ang mga ulakit kiko na naman na kahilangan tabi pa de. Kopya? Yan, ang sa to yung mga dagdag na informasyon kasabay niya to si Boy, halidigdi sa Pangankan City Hall, Syudad de Cana, Ligaw, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Oy, sabi kan sa tuyang mga listeners, mga texters, sabi, pakipaayos da kan mga plastic barrier sa mga pampublikong behikulo, tricycle man yan, mga public utility jeeps, o mga minibus. Basta, bako na da ang tultol, bako ng effective. Pakiayos po ha, pakiayos. Tama po yan, sabi ni Sir Joel na Daen. Pakiayos po, ha, pakicheck. Kan mga operators, yan ang mga plastic barriers nindo, kan mga operators kan na jeep, tricycle, buda ko na pang pampublikong behikulo, and sa mga enforcement agency, pakipacheck po yan, naayusin naman yan ang mga plastic barriers. We will be right back, pakalis kan mga pagirumdom. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ibinasura kan Supreme Court ang petisyon kan duwang katutubong AITA kontra sa ipinapautob na anti-terror law. Ini ang kinumpirmar ni Chief Justice Diosdado Peralta na sa indang ibinasura ang petisyon for intervention may kinaraman sa pagkwestiyon kan duwang AITA sa anti-terrorism law na pigsasabing ginamit na lays sa indakan dakopon ang mga otoridad. Tinawanin doon kan Chief Justice na nasabing desisyon o pinabutan kan gabos na mga maestrado. Ipinaliwas ni Peralta ang nasabing desisyon matapos na maglatag nin manifestation si Solicitor General Jose Calida manungod sa nasabing petisyon. Paliwanag ni Calida na nag-atras na ang duwang AITA sa nasabing petisyon pero pinirit ang mga ini kan abogado kan National People's Lawyer na pirmahan ang dokumento. Napiritan pa sigon kay Calida ang mga AITA na magpirma sa dokumento, katrokis kan aligadong 1,000 pesos. Yan ang pangalas 10 na bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diet Tubs,
Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang dae mapadaog, dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Kumpadreng Jomar, standby muna nindit na minuto. Nasa linya si Sir Andy na Marbella, ang Chief kan Task Force Kalindigan. Sir Andy, marahay na aga. Si Pio po, kan DCGB. Yes sir, marahay na aga po tabi. Opo, napaapod kami sir
may ikon lang, parang matter of procedure, matabangan mi kamo na mga nakukumpiskar bagang motorsiklo na nagpark sa no parking area, na dahil nakakaisi kung sa ma-claim, ma-settle kan sa indang dapat na asikasuhon. Paano po yan, Sir Andy? So iba, baka ngayon nakarnap na sumutir, may sign nga daw ito dinara, dahil ning notisya kung sa pigdadara tabi. Anong procedure po, Sir Andy? Opo. Ang primero, tabi, mungyaw naman sana per period sa Albay, 911 po. Opo. Okay. Ituturo po yan, duman sa kawangan. Opo. Kung yaw naman po sinakaroon sa City Hall, although may opisina ka duman sa Isakam permission license. Kaso po, dahil naman nagpulang kami sa trabaho, nakuputa na po ang matutong. So dahil po pwede kaya ako mag-ipa sa operasyon, para po yung mga tao ito kulang pa sa experience. Although sa tao naman, pero kahit po magaling ako mag-ipa. Kaya duman kami ngon. Sir Andy, medyo putol-putol ang signal. Ako on mapod sa imo, gamit ko sa number ko tabi, ibaba mo tabi, Sir Andy, ano po? Ako on mapod tabi sa imo, Sir Andy, medyo putol-putol ang linya. Kuha ano po ang kwanta, so number ko ang gamiton ko ta, baka sa location ninda. Yan, nag-text naman ako Sir Andy, dali lang Padring Jomar ha, dakol pa kitang mga asikasuhon na iniong kunyan. Sige, apudan ko si Sir Andy ha, na Marbella, kan Task Force Kalinigan, ano. So sabi, dumanda sa 911, kung dyan sa may Albay District, ano po. Yan, nagaring, tabi, Sir Andy. Sir Andy, good morning. Sige po. Opo. Kung dumampalan sa may Albay District na medyo na akwat sa motor na dara, magpasirin sila sa 911. Kaya sir tabi, pwede sila magdulok sa 911 o nakuyo po sila dati ng opisina under renovation po baga so convention. May ato kasi po PSO po duman. Sa City Hall. Opo. Ano yun? Okay. Aro ka ni Sir Andy, pag mga auto bagaan nakaklamp, bibog ta kanin papel duman sa may windshield, ano po, pigpapaipitan kan wiper. Pag motor, paano yan? Nadaay man baganing mawawalatan. Kung daing, paano procedure? Igo lamang ka mga informaran duman sa area na kinuha na kung magdigdi sumay sa dirikan motor, paki-informar tabi, paano tabing sistema? Ano po? Pag auto baga paano, Sir Andy? Pag auto, nakaklamp, bibog ta kanin duning notice, papel sa windshield, pipaipitan kan wiper. Ano po? Pero pag sa motor, pag sa motor di man inakwat na nindo sa motor, so mga nakumpiskaran, halimbawa dai man kamo nagnotisya duman sa may mga nakahiling sa area, iyon ang problema paano, sir? Paano yan? Opo. Sir Pio tabi, maano na lang tabi, mawalang galang na po sa gabos na bagang na-apprehend. Opo. Na ngunyan po, Sir Pio, na ngunyan tabi, difficile na. Sana naman tabi, aware sin ka perme. Sana nilibot kami. Insan po tabi bagad, ay man kami nakaduman sa wiper, nakalas. Ang panahon ka po baga siyang oras. And nag-note sa idaman sa pinampo, may chokan din dara-dara, kung saan ang contact number. So sana naman po, opo, kasi ito po yan, sayang po, madudumong suping, magiging valid po ito, tababasyan po ito ang BIR, may mga T-number, siyempre po, ano man na yung claiming da. So, ang piano ko na lang tabi, dikit na advice na lang tabi na, may 911 po, kung ka-diretso sa convention, sa itong dating may public safety po wala duman na dapat dito sa Samoya. And then po pag sa City Hall mato po yan nagabos na na-impound na motor tayo po so kayak out attracta and then so na to duman po sinda imbak. Saan po, sir, pig-imbak sa mga na-impound na vehikulo? Saan na eksaktong lugar? Sabi sa may sawangan bago po makalawag duman sa gate ng sports. Ay, iyo. Ang magayon So, siguro. may parang din. Oo, iyo. Di sige.
Taara mo, pigapudan mi ka, tanganing maimpormaran taan publiko, no question sa indang pag-operate, matter of procedure lang na maimpormaran ta sa publiko na mas magayon lugod, pumasiring lugod yan sa may Sawangan Park, yan baga sa may sa Boulevard, sa may Bureau of Fire Protection, maghapot-hapot sa intabi iso impounding area, taduman, igwaduman yung taong maasikaso sa inda. Opo. Yeah. Sa rupa natin, Sir Pio, tagrabi po ang pasasalamat ko sa istasyon nindo. Kung sakali po, pwede ko sinda mag-upload sa istasyon nindo para makapusid po duman, sa didumanan nindang lugar, para maklaim po sa motor. Yan. Oh, very good, very good. Iyo. Oh, sige. Oh, sige. Salamat tabi, Sir Andy. Ining number na pigapod ko sa imo, ining number ko sa smart tabi, Sir Andy. Opo, tabi. Sige, Salamat thank po, you so Sir, much. Opo. Sir Pio. Disseminate po. Sige, thank you so information. Thank you po. Thank you Good so morning, much. Sir Abo. Thank you. Good morning. Sige. O di iyon na tabi nasolusyonan ta na su query, kan so taga-kamalig buda sa iba pa dyan na naghapot. Kung kamo tabi na confiscar sa motor nindo o sa vehicle tabi nindo na to, mag-apod lang kamo digdi sa DCGB, matabangan mi kamo, i-refer mi kamo. O dyan baga sa may Bureau of Fire sa Boulevard, magapot-tapot dyan, tayaon sa impounding area po kan Task Force Kalinigan, maasikaso kamo dyan tabi. So yan po tabi, we hope na sunag-apod na taga-kamalig, malinaw na po iyan na instruction na sa indong nadangog po. Sige, nako, talaga doro-diretso kita kan mga istorya hali dyan sa luwas. Si Jomar nasa linya pa din. Jomar, go. Putol ang koneksyon pa din, Jomar. Sandali, inaayos. Okay na, Bunjing. Go ahead pa din, Jomar. Okay, pade. Salamat, pade, sa Ragdag na Bareta. Harassment ang ipinagsusuriyaw kang grupo kan mga modern vehicle na nagbabiyahe sa rutang Tabaco, Legazpi and vice versa. Harassment na pinagigibo kan Public Safety Office kan Siyudad kan Tabaco. Ini ang formal na reklamo na ihinampang kan Talentrasco sa paagi kan pamayukay ni na si Mr. Alex Banyares sa sangguniang tanglungsod kan Tabaco. Susugay Banyares nakaka-suplir ang saindang grupo ning pang-iipit hali sa mga miyembro kan Public Safety Office kan Siyudad. Maski hindi na detalye duman sa reklamo ang mga reklamo, spesipikadong reklamo. Kinaulay ko niya na aga si Mr. Banyares. Arog na pa ng kanitiyo ang pangyayari na pinagigibo sa sainda kan Public Safety Office kan Tabaco. Pigbawalan so talentral kapos na mga unit kan modern vehicle jeepney na mag-pick up nin pasahero sa gapos na lugar na nasasakupan kan Tabaco. Samantalang ang saindang prangkisa jeepney na pwedeng mag-pick up maski saing Na paano yan? Ano ang basihan kan Public Safety Office? Taarog sinda ka yan. Very arbitrary. Iyo na nga pa di ang ipapalo up ko taon-taon. Ang nakaulay ko pa sa nangunya si Banyares. Iyo. Ang sabi niya, paghali duman sa parada, pagtukan minda, nababantayan ang sindakan PSO, doon sa San Lorenzo, pwede sa nada sila magsikap ni pasahero, panigaspe, pag nakaluwas na sa Tabaco, yaw na sa Banuaan kan malilibot. Sinda sanaan mata-mata kan PSO? Roger, sa jeepney ordinaryo, tigtutugutan na magsikap. Ay, arbitrary yan. Something else yan. Dai pwede yan. Iyo na nga niyan, tigyan nga las ninda. Oho. Kung nga sa tigka-service ninda, kan PSO, kan Tabaco. Samantalang ang prangkisa ninda is to operate transport na magtransporta ni pasahero from Tabaco pasiring digdi sa second district. Oo. At intubot tinda na mag-pick up, Tabaco man tinda, terminal to terminal, point to point. Yan, oho. Sige. Dakul na sa indang natikitan, ang pasunod ni Banyares sa mga miyembro niya, dahil magpirma, kumpista runin sa korte, at mga tikit na yan. Tama, dahil magpirma ka anta. Sala yan, LTFRB, Gobyerno Nasyonal, ang nagtao sa indanin diretso na magtransportar ng pasahero from Tabaco to second district. Dahil hindi pwedeng makabawal sa indakaan.
Ang saro dyan pa ding apektado, Oh, so mga nag-opisina sa Legazpi na bakong taga-sentro kan tabako, nyan. nayaon digdi sa may partisan San Lorenzo, Salvacion, Cebu, at syudad, Iyo. na dapat po na naghahanap na sa natin sa may orasan pag-agi. Mhm. May orasan pag-agi kan ining modern kidney, naghahanap na sa nakutasin ka, duman sa lugar ninda, para makalunod pasiring sa syudad kan Legazpi, ang gigibuhon ninda, ang malulunadan ninda, so mga jeepney na pano-pano na, Nyan. o kaya kay puhan ninda na maglunad pa, magkastudin kay mababa sa 20 pesos para magpasiring sa terminal para maglunad. Pure Samantalang plain sa harassment. malunadan ninda, nag-aagi na sa nakatagod ninda. Sige. Oho. So, iyon ang formal na reklamo na susubkan ni Sir Banyares, pinaabot niya naman sa pamayukan PSO, asin na duman sa sanggunian, bayan, paglungtod gadon, Marjorie ang surat, pinag-refer naman ni si Chairman kan Committee on Transportation na si Kagawad Arnold Bragais, pero nagsayuma na magkapot kang reklamo, sa garo igwaman ngayon kung unit yan na saro o duwa. Iyo, oho. Kaya iba na lang kayo magkapot kayan. Sige. Yan ang report. Yung Marbian, DCG. Bultadahan ta daw yan. Bako sa aga ano. Ay, paano daw ini bunjing? Igwa man kitang tutukaran na istorya. Yan tabi sa Pulanggi ano, may naghapot sa satuya. Ano nga yan na, aram ni do paano, yan na si Municipal Councilor Adrian Salceda. Dugong Salceda baga paano yan. Ano, lataw ang pangaran dyan, ta siyang ABC President. Ano, ngunyan, so naunambitan tabaga ka ito dyan sa programa, kanakali sa mga aldaw. Iyan na ipigpapadagos po ni Adrian Salceda is supagmantiniran kan legasiyang winalat kan mga Salceda dyan na pinunan asin ipigpapadagos ngo niya ni Adrian. Pinunan na ra Congressman Joey kan si Congressman Joey yaon pa sa 3rd District asin ni ka itong Mayor Jess Salceda. Taiyan baga sinda, nag-administrar sinda dyan through political way, nailihir, nagserbi sa komunidad, nag-administrar kan lokal na gobyerno. Dakul sa mga ipinundar dyan na pag-ataman sa mga manlain-lain na sektores kan Pulanggi na ipreparar nin marhay na i-ready naging fertile ground ang Pulanggi para sa investment, opportunity, business, so salud, so edukasyon, pinagpurunan iyan, pinagkultibar, pinagtanom nara Congressman Joey, ito kang yaon pa sa 3rd District Congressman Joey, buda ka itong si late Mayor Jess Salceda. So ama ni Congressman Joey, and mga makululungon yan, lolo nara Adrian Salceda. Ngunyan, ang point dyan is, daiyan pwedeng pabayaan kan mga henerasyon na yan, nara Adrian Salceda, na basta na sa naman maputol ang legasiyang iyan. Kaya ang mga taga-Pulanggi will be assured na yan ang mga legasiyang entabi, diretsoan nakakaputan asin papadalaganon, ipapadagos na Adrian Salceda. And kaito, pinagpundar na ra Congressman Joey, so economic aspect ka yan. Gabos, kaya baga ang Pulanggi ngunyan is a booming municipality kumpara mo sa ibang mga lugar. Mahiwas ang landmass, gulpi ang oportunidad dyan, nag-sprout out ang mga negosyo baga. Yan. So sa edukasyon, binugtakan dyan na ra Congressman Joey, yung Bio Pulanggi Campus. Yan. Mantang ka ito man si Mayor Jess Salceda, the late Mayor Jess Salceda, so pag-administrar man kan lokal na gobyerno kan Pulanggi bilang alkalde, sumanlain-lain na sektores man pinadaba, so mga pangangaipo sa abot makakaya itinaokan kan sa indang pag-administrar during their term. Ngunyan, igwaning naglalaog na mga bagong tubo na Salceda, yun nga ni Sarah Adrian, imposibleng pabayaan po yan. Kaya ipagpapadagos po yan. Yan nga ni. So, naunambitan kasubago ni Jimmy, itong Project Adapt an Angel. So, pag sabi tabaga, mga sektores, pinagpo na napundaron, nara Congressman Joey, nara Mayor Jessica ito,
Ini naman si Adrian Salceda saro sa iyang pigtatauan na ipadagos na ayan na pagtaon ni nagkakanig yung atensyon sa man iba-ibang sektor, component dyan ining mga sa kaakian, adapt an angel. Nagpapasiring baga sa manlain-lain na barangay ko niyan si Adrian Salceda, tanganing matabangan su mga aki, lalo na itong su mga kadaihon baga, pigtatauan nin pang sustenir, pagkaon, so pwedeng maitao baga tabi, mga component yan mga package yan, na ipigtatao dyan, may pagkaon, nga masustansyang pagkaon, kung anong mga kaipuhanan dyan. So kumbaga sumabaro-baro, in an effort to show na padagos iyan na sektor man nakaakian ay dapat pagpabayaan because dyan mapuon sa mga masunod na aldawman, sa mga masunod na taon, ang pagtalubo pan, pagdiretso kang pagtalubo kan pulanggi. Kaya yan sabing adapt an angel. Lalong-lalo na ngunya na pandemic bagan, mga kaakian tayaon sa nabaga sa mga harong. So kay puan mo man lamang paglingaon iyan. The point there is, yaon an sa iyang atensyon na ang sektor kang kaakian handang tabangan man na ining Municipal ABC President Adrian Salceda bilang itong suligasiya baga na pinunan na Congressman Joey na yaon dyan ipinagpundar, ipadagos iyan. Kumbaga dugong Salceda dyan sa politika, dyan po sa pulanggi. Kaya iyan po, yung Adapt an Angel, inigo nga ni dyan, dumanaman sa lado kan sport, ipagpapadago, parang igwa dyan din magkakaigwa dyan din cycling event, sa pulanggi. Yan, Ege. Adapt an Angel. Ang punto dyan is, suligasiyang Salceda, dire-diretso po dyan sa pulanggi. One town, one pulanggi, one people. Pinuunan kayo ni late Mayor Jess Salceda. Okay na yan, tabians and rens. Igwa kitang hanap buhay na dapat ilaog. Dapat makalaog yan bago matapos ang programa. Paglaog na yung NMR, all clear kita. Salamat kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik ng sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo? At panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At